The bottle of water is $18. ס'האלט מיט די משנה דף פ"ז עמוד ב', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן חנה זכרי' עליו השלום, די מאן די טעלעפאן sponsor רבי שלמה לכבוד התורה ולומדיה. ס'איז די הייליגע משנה. שלמה טאובער. You wanna compete with him you can match it. And דעם מלכה האט מען פארגעסן צו דערמאנען יורי עקסטין, שכוח, לעילוי נשמת זיין זיידע. What's the name? Yeah, לעילוי נשמת. I know but I don't have it open now, would you please share? משה לערנט אויף תהלים בן יום. זאגט די הייליגע משנה, זאל האבן א לעכטיגן גן עדן, be proud of his אייניקלעך און דאווען פאר דעם. די הייליגע משנה, השולח את בנו, איינער שיקט זיין קליינע זון אצל החנווני to the store, pick up some oil for me. און ער געט דארטן א פדיון בידו, א פדיון איז א coin וואס האט צוויי איסר'ס, it has two, let's say two times 50 cents. ומדד לו באיסר שמן, די store owner האט אים געגעבן דארטן oil for the price of one dollar, basically so דארף מען צוריק געבן change. אזוי האט ער געטון, ונתן לו, ער האט געגעבן די oil את האיסר, די change פון די פדיון, און ער זאל עס אהיים נעמען. פארשטייט זיך, Murphy's Law on the way home, שבר את הצלוחית, ס'האט זיך צעבראכן די גלאז ווי די oil איז געלעגן, ואיבד את האיסר, similar צו די מענטש וואס איז געגאנגען ערב יום כיפור מיט די צלוחית מיט די chicken מיט די יא מיט די מיט די אלעס אין די הענט אריין, און די גלעזער איז אראפגעפאלן to keep it clean, האט ער געזאגט פארשידענע זאכן. Anyway, ואיבד את האיסר האט פארלוירן די coin, די change. איז הלכה חנווני חייב, די store owner איז responsible. שוין. אונז האבן דא פירושים פון רב שיע היים, it's greatly appreciated. So, שבר את הצלוחית האט פארלוירן די coin, די, he broke the jar, ואיבד את האיסר האט אויך פארלוירן די coin, everything went flying, איז הלכה חנווני חייב, it's interesting הלכה, it sounds weird, but די store owner דארף באצאלן פארן טאטן סיי פאר די דזשאר, סיי פאר די oil, and including the change. פארוואס? ער האט עס איבערגעגעבן פאר א קטן וואס איז נישט קיין בר דעת, א קטן ווייסט נישט וויאזוי עס טוט. רבי יהודה פוטר, רבי יהודה האלא, this is not fine, this is not fair, פארוואס זאל די store owner זיין חייב? שעל מנת כן שלחו, די טאטע האט אים געשיקט ער זאל אים צוריק ברענגען די oil מיט די איסר, קומט אויס ער איז פטור פון אחריות אויף אלעס. ס'איז אזוי ווי ער האט ווען ער געבט געלט פאר די חנווני אויסצוגיסן oil right away on the floor, וואלט די חנווני נישט געווען חייב, ער האט געשיקט מיט א irresponsible מענטש, וואס ווילסטו פון מיר? זאגט אבער די גמרא, ומודים חכמים לרבי יהודה, די חכמים זענען מודה צו רבי יהודה, בזמן שהצלוחית ביד התינוק, if the child holds the jar a whole time, ער לאזט נישט ארויס פון זיינע הענט, ומדד חנווני לתוכה, די חנווני האט אריינגעלייגט די oil אריין אין די דזשאר while ס'איז אין די קינד'ס הענט, שחנווני פטור דעמאלטס איז די חנווני פטור, he never took it to himself, ממילא פאר דעם איז ער אויף די hook פאר די דזשאר. סאו ס'דא א אופן וואס די חנווני האט נישט גענומען די דזשאר, אויב אזוי איז ער נישט געווארן מחיוב אין די שמירה, און ממילא איז ער פטור פון באצאלן אויף די דזשאר אפילו לויט די חכמים, even though ער האט צוריקגעשיקט מיט די קטן, but פאר די oil און פאר די געלט גייט ער נאך אלץ זיין חייב, but again, יאסי פרעגט היתכן האי שמא, דאס גייט די גמרא מסביר זיין. So די גמרא נעמט אן די דזשאר וואס שטייט דא אין די משנה, דער קינד האט עס געברענגט פון די היים, פיל עס אן. Right, that sounded like a common act, a common זאך וואס מ'האט געטון אינדערהיים, מ'האט געברענגט די דזשאר צו די store, די store האט אריינגעלייגט אין דיין דזשאר, האט ער אריינגעלייגט oil. זאגט די גמרא בשלמא באיסר ושמן לגבי די איסר און שמן פארשטיי איך זייער גוט, בהא פליגי די חכמים און די קריגן זיך אריין מיט רבי יהודה, דרבנן סברי די רבנן האלטן לאודועי שדריה, די טאטע האט סך הכל געשיקט זיין זון גיי זיי מודיע פאר די store owner I wanna order א פלעשל oil, אבער כדי צו ווייזן האט ער וואס ער וויל קויפן האט ער אים געשיקט די oil jug, און פאר דעם האט ער געשיקט די jug צו ווייזן this is what I want, but נישט שיק עס מיט די קינד, א message, correct, נישט זאלסט שיקן מיט מיין קינד, איך בין דיך מודיע I'm requesting, I'm reserving a jar, ממילא אויב ער האט איבערגעגעבן די oil מיט די מיט די איסר און די צו די קטן'ס הענט איז די חנווני חייב באחריות, imagine ווען די טאטע רופט אן די store און זאגט אים I want to order a jar of oil, און ער טרעפט זיין זון זאגט נעם עס אהיים, וואלסטו פארשטאנען אז ער איז חייב, פארוואס האסט נישט געדארפט שיקן מיט א קינד וואס איז נישט trusted ווייל ער איז נישט קיין בעל אחריות? און לאמיר געדענקן, אמאליגע צייטן נישט געווען קיין טעלעפאונס, אדער אפילו היינטיגע צייטן אין לעבענאן, יו קענט יוז איט פאר טעקניקל ריזענס, so אז קאטאר Airlines האט יעצט ארויסגעשיקט, מען קען נישט ברענגען אויף די planes going to לעבענאן, נישט קיין beepers און נישט קיין radios, אפיציעל, אפיציעל, I'm not joking, this is a serious אפיציעלע אימעיל, מען קען נישט, די communication skills have dropped back to pre Median times, וואס איז די ווארט, די pre, איך ווייס נישט. בקיצור, פאר די קריג 20 יאר צוריק, על כל פנים, האט ער געשיקט זיין זון זאל אים גיין זאגן איך וויל האבן oil, ער האט נישט געדארפט שיקן אין די האנט פון דער קטן, ממילא פאר דעם איז ער responsible. Now רבי יהודה סבר, רבי יהודה האלט, לשדורי ליה שדריה, די טאטע האט אים געשיקט, ברענג מיך אהיים די oil, ברענג מיך אהיים די change, און ממילא איז דער בעל הבית, דער store owner, פטור פון אחריות טאמער האט אזוי געטון. געלערנט אין בבא מציעא דף צדיק ח' עמוד ב', אויב א משאיל זאגט צו די שואל, שיק עס צו א מענטש, שיק מיך מיין חפץ ביד פלוני. איז פון ווען ער האט איבערגעגעבן צו די האנט פון יענעם מענטש איז ער פטור פון אחריות, זאגט רבי יהודה די זעלבע זאך, איך האב אים געשיקט, אויב אזוי איז דער store owner פטור. די jar, די jug. At this point, פיין, אמת, נישט האט נישט געזאגט די גמרא גייט רעדן דערוועגן, but אזוי אזוי נעמט מען פשט. דו זאגסט געוואלדיגע זאכן, יאסי, מען קענסט נישט קומען פארגעקוקטערהייט און און זיך זעצן דא און שפילן כאילו כאילו דאס דו ווייסט פון גארנישט, דאס איז not fair, it's not appropriate, און דארף מודיע זיין, דארף אויסקלאפן, איך האב מיך צוגעגרייט און שוין. אלא צלוחית, אבער פארוואס האלטן די חכמים אז מ'איז חייב אויף די jar? אבידה מדעת היא, ווען די טאטע געבט די jar פארן קינד וואס איז נישט קיין בר דעת צו היטן, האט ער basically געזאגט טו מיט דעם וואס דו ווילסט, אזוי ווי ער האט עס מפקיר געווען, so why איז די, אויב ער שיקט עס, אויב די טאטע שיקט די jar מיטן קינד וואס איז נישט קיין בר דעת, why איז די בעל הבית חייב אויב ער האט עס מפקיר געווען, די טאטע אליינס האט עס מפקיר געווען? אז דער רשב"ם איז מסביר, מען קען נישט פרעגן אויב ס'הייסט א אבידה מדעת זאל מען פטר'ן די חנווני, אויב אזוי די פדיון וואס ליגט אין די האנט פון די ציג די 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 פיד פידנין פידניען whatever וואס ליגט ביי די אין די האנט פון די קינד אויפן וועג צום store וואלט מען אויך געדארפט פטר'ן, פארוואס שטייט די גמרא אויף דעם גייט מען יא מחייב זיין? why פארוואס אויף די coin גייט מען יא מחייב זיין און אויף דעם נישט? זאגט די רשב"ם, אפילו א זאך וואס איז אבידה מדעת, אבער אויב סוף כל סוף it got to its goal, ס'איז אנגעקומען צו די יעד ווי ס'דארף אנקומען בשלום, ס'איז אנגעקומען צו די store owner וואס איז א בר דעת, האט די בר דעת א אחריות יעצט to make sure that it comes back גאנצערהייט on the way back. היות לויט די חכמים ווען די טאטע שיקט די קינד איז נאר מודיע צו זיין איך order יעצט oil, איך און געב מיך צוריק די change, אויב אזוי היות עס איז אנגעקומען צו די store owner, ס'איז אנגעקומען גאנצערהייט צו די store owner, איז ער יעצט אחריות ער זאל עס צוריק ברענגן גאנצערהייט נישט דורך א תינוק נאר שיקן מיט א בר דעת. Now די צלוחית, די jar, היות די טאטע האט אים עס נישט געשיקט אנצופילן צו נוצן נאר מודיע צו זיין סך הכל that I'm ordering oil, אויב אזוי איז עס קיינמאל נישט אריינגעגאנגען תחת רשותו פון די חנווני, ס'איז קיינמאל נישט אריינגעגאנגען into his responsibility, און ממילא פרעגט די גמרא פארוואס זאלסטו אים מחייב זיין אויף די כלי? אבער מ'זעט דא even though די טאטע האט שוין געגעבן די jar פאר די זיין זון די קטן, רופט עס די גמרא אן אבידה מדעת, זאגט דער רשב"ם, ס'איז כאילו ער האט עס מפקיר געווען מיינט נישט פשוטו כמשמעו literally הפקר ממש, ווייל וויאזוי קען מען מחייב זיין די store owner אויף עפעס וואס ער האט מפקיר געווען, ס'איז ארויסגעגאנגען פון די טאטע'ס רשות לגמרי, נאר וואס דען ווען ער זאגט אבידה מדעת מיינט כ'האב עס געגעבן, די טאטע האט עס אריינגעלייגט אין א category of its own פון א שמירה פחותה מאוד, די minimal minimal שמירה, ער איז נישט מחמיר אויף די שמירה, ס'איז כאילו ער זאגט אים אויף מיין אחריות, trust me, פון יענע סארט זאכן, און ממילא ווי לאנג ס'ליגט אין די האנט פונעם תינוק איז איז אויף די טאטע'ס אחריות, אויב אזוי פארשטייען מיר זייער גוט, מ'זעט א קינד דרייט זיך מיט א טייערע זייגער אדער מיט אסאך געלט, לאמיר זאגן אפילו די טאטע האט עס געגעבן אפיציעל פארן קינד, האבן נישט האסט א פראבלעם פון גזילה, מיט דעם קענסט נישט אהינגיין און עס גיין אוועקכאפן ווייל ס'איז נישט עטס מפקיר געווען עס לייגט אויף די קינד'ס האנט, ווייל דאס מיינט נישט הפקר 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 ממש, ס'איז א different level of הפקר, so ס'איז נישט קיין פראבלעם, און אויך די צוריק געבן, די האסט נישט קיין פראבלעם פון צוריק געבן די אבידה ווייל ס'איז א אבידה מדעת ליגט אויף די זון'ס האנט, כי לא תוכל להתעלם, ווייל די טאטע האט עס געגעבן מיט א כוונה פארן קינד, ס'איז כאילו די minimal שמירה וואס ער וויל אבער זיכער איז אסור עס אוועקצוכאפן. זאגט די גמרא, פ ז עמוד ב' אינמיטן די עמוד, אמר רב הושעיא, הכא דא רעדט מען בעל הבית מוכר, די טאטע איז א בעל בית מוכר צלוחית עסקינן, מען רעדט דא די טאטע פארקויפט jars, ער שיקט די jar אז די טאטע די חנווני זאל קויפן פון דעם jars if he likes די jars, וכגון שנטלה חנווני על מנת לבקרה, דער store owner inspect די פראדוקט וואס די טאטע האט אים געשיקט א sample און ער וויל זען טאמער ער גייט עס קויפן אדער נישט, נאר נאכדעם זאגט ער you know what forget it I'm not I don't want it, איך שיק דיך צוריק די jar אנגעפילטערהייט מיט oil but איך דארף נישט דיינע jars. וכדשמואל אזוי ווי שמואל האט געזאגט אז די דעת חכמים איז אז די חנווני איז חייב אויב די jar האט זיך צובראכן, דאמר שמואל אזוי ווי שמואל האט געזאגט, הנוטל כלים מן האומן, איינער נעמט א jar פון די פאכמאן על מנת לבקרו עס צו inspect ן ונאנס בידו, ס'איז צובראכן געווארן באונס אין זיין הענט, למשל ס'איז אראפגעפאלן and it cracked, איז די הלכה חייב דארף ער באצאלן. פון די second וואס ער הייבט אן, usually א מענטש וואס הייבט אויף א פראדוקט גייט ער עס מסתמא קויפן, ער איז גרייט עס צו קויפן, אויב אזוי איז ער שוין געווארן responsible ביז ער גייט עס צוריק געבן צו די בעל הבית און זאגן איך נעם נישט קיין אחריות. ווילאנג דו האלטסט עס נעמט מען עס אן אזוי ווי ס'האלטן די חכמים ס'איז אויף דיין responsibility ממילא ביסטו responsible. און רבי יהודה דינגט זיך אויף די חכמים פטר'ט די store owner פון די דמי צלוחית, ער איז נישט מסכים צו די פסק, און ממילא אין די סיפא היות ער האט קיינמאל נישט ארויסגענומען פון די האנט פון די תינוק איז ער טאקע נישט מחיוב לויט יעדע איינער, פאר דעם איז ער פטור ווייל ס'איז קיינמאל נישט אריין אין זיין אין זיין רשות. פרעגט די גמרא, לימא דשמואל תנאי, גייסטו מיר זאגן אז שמואל שטימט נאר לויט די חכמים און נישט אזוי ווי רבי יהודה? ס'איז מיר שווער אביסל צו פארשטיין, רק פארוואס וואס איז די פראבלעם? ער פסק'נט אזוי ווי די חכמים, what's your issue אז ס'זאל נישט שטימען ווי רבי יהודה, וואס גייט דיך אן? האט דער שמואל געזאגט אז ווען איינער זאגט א פסק, by default try ט מען וויפיל מען קען צו שטימען לויט יעדע איינער. So די גמרא פרעגט, גייסט זאגן ס'שטימט נאר אזוי ווי די חכמים נישט אזוי ווי רבי יהודה? אלא רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו, רבה און רב יוסף זאגן ביידע, הכא דא אין די משנה רעדט זיך נישט וועגן א דזשאר וואס די טאטע האט געשיקט מיט א קליינע קינד צו די store owner, נאר פארקערט, בחנווני מוכר צלוחית עסקינן, די store owner האט א side business, ער פארקויפט די oil און ער פארקויפט אויך jars, ס'דא plenty stores וואס האבן אזא side gig חוץ פון זייער primary sale פארקויפן זיי נאך נאך זאכן, אין אין בארא פארק יארן צוריק איז אפשר יאסי געדענקט געווען אויף Thirteenth Avenue א store owner וואס האט פארקויפט העמדער מיט אייער. גיי פארשטיי די שייכות. 14 לעבן דודי'ס right? העמדער מיט אייער. כ'געדענק נישט יעצט but איך געדענק די store. No? I don't know. ס'דא מענטשן וואס פארקויפן זייטיגע זאכן. So דער האט פארקויפט oil, און ער פארקויפט jars אויכעט. ואזדא רבי יהודה לטעמיה, רבי יהודה גייט מיט. So ואזדא רבי יהודה לטעמיה, רבי יהודה גייט מיט זיין שיטה וואס ער פטר'ט די store owner פון צוריקצוגעבן די money פאר די דזשאר, גייט ער מיט די שיטה לגבי דאס פון די שמן, אז די טאטע האט געוואלט אז די store owner זאל אים שיקן א דזשאר מיט די oil אין די האנט פון די קטן, ממילא די store owner וואס האט עס געטון איז פטור פון אחריות, די טאטע האט עס געבעטן איז ער פטור, אבער ורבנן לטעמיה, די רבנן וואס זענען מחיוב גייען מיט זייערע שיטה אז די טאטע האט בסך הכל געוואלט מודיע זיין יענער זאל עס שיקן מיט א שליח א בר דעת נישט מיט א זון א קטן, so based אויף דעם פארשטייען מיר אז מען קען נישט אנקוקן די דזשאר אזוי ווי אבידה מדעת מצד האב, ער האט קיינמאל נישט געגעבן די דזשאר צו די קטן זאל עס ברענגען, די store owner האט די jars, ער האט אים געבעטן שיק עס מיר אהיים. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי if די דזשאר איז די store owner's, אימא סיפא וואס שטייט ביי די end פון די משנה? מודים חכמים לרבי יהודה, די חכמים זענען מודה צו רבי יהודה, בזמן שהצלוחית ביד התינוק, ווען די דזשאר איז אין די האנט פון די תינוק, ומדד חנווני לתוכה, די store owner האט עס אפגעמעזשערט און האט אריינגעלייגט די oil אינעווייניג און די קינד גייט אהיים און עס האט זיך צובראכן אויפן וועג, שטייט יעדער איינער איז מודה שחנווני פטור פון די דזשאר. האט והא אמרת דו האסט דאך יעצט געזאגט לאודועי שדריה, סך הכל האסט מודיע געווען דער טאטע האט פשוט מודיע געווען פארן store owner אז ער וויל עס האבן, ער וויל האבן oil אין א דזשאר, אבער ער האט נישט אינזין געהאט אז דער store owner זאל אים שיקן מיט די האנט פון די קטן, אויב אזוי פארוואס איז די store owner פטור אויף די צלוחית בשעת ער האט אים געשיקט מיטן זון? דער תוספות לייגט צו אז רבה און רב יוסף זענען נישט נתפעל געווארן פון דער קשיא, זיי האלטן ווייטער זה גופא איז די חילוק פון די סיפא, ס'האט זיך געטשעינדזשט, אין די סיפא רעדט זיך דער קינד איז געקומען מיט א דזשאר פון טאטן, פארדעם איז די store owner פטור אויך לויט די חכמים. די גמרא האט אבער געוואלט פארענטפערן א תירוץ אז די גאנצע משנה רעדט זיך מיט איין מעשה across the board across the whole משנה. זאגט די גמרא אלא אמר אביי, אלא אמר אלא אביי בר אבין ורב חנינא בר אבין דאמרי תרוייהו, די צוויי ברידערס האבן געזאגט א אנדערע פשט, באמת רעדט מען נישט פאר א טאטע וואס פארקויפט jars, מען רעדט נישט וועגן א store owner וואס פארקויפט jars, everybody stick to their trade, ביסט א insurance agent פארקויף אינשורענס און פערטיג. נאר וואס דען, מען רעדט וועגן א א דזשאר וואס מען האט געשיקט דורכן טאטע אנצופילן מיט oil, אזוי ווי מען האט געלערנט אנהייב, איי האסטו געפרעגט לכאורה וואלט מען געדארפט פטר'ן די store owner פון די אחריות אויף די צלוחית ווייל ס'איז אבידה מדעת, די טאטע האט עס געשיקט מיט א קטן, הכא במאי עסקינן ווייסטו וויאזוי מען רעדט זיך פארוואס די store owner איז חייב, פ"ח עמוד א', כגון שנטלה לימוד בה, ער האט גענומען די customer's measuring cup אנצו מעזשערן פאר אנדערע, so דער זון דער זון וואס איז געקומען מיט די דזשאר איז געווען א measuring cup, so ער בעט אים פאר oil, נעמט די store owner די די כלי און ער מעזשערט די oil, און אנשטאט עס צוריק געבן איבערלאזן ביי די זון און אריינגיסן, האט ער געמעזשערט פאר אסאך מענטשן, האט ער געמעזשערט פאר די פאר אנדערע, ממילא איכא דרבה. דאמר רבה, רבה האט געזאגט לגבי א זקן וואס טרעפט א חשוב'ע איד וואס טרעפט א בהמה אין די גאס, ס'איז נישט לפי כבודו ער זאל זיין busy דערמיט, ס'פאסט נישט, אבער איז דער זקן אפיציעל פטור, ווייל אזוי ווי מ'לערנט ארויס פון פסוקים. But, there's a exception to the rule, once you get involved, קענסטו נישט ארויסקריכן. הכישה האט געשלאגן דער בהמה מיט א שטעקן, און ס'האט אנגעהויבן לויפן, נתחייב, יעצט ביסטו נתחייב, יעצט ביסטו שוין מחיוב even though ביסט א חשוב'ע איד. רבה לערנט, even though דער זקן איז פטור פון צוריקצוגעבן די אבידה, מיט דעם אלעם, אויב מ'האט עס געשלאגן אפילו א קליינע שמייס, ס'האט זיך גערוקט עפעס וועגן אים, איז ער שוין מחיוב עס צוריקצוגעבן צו די בעל הבית. נאר די גמרא פארשטייט לכאורה, היות ביסט געווארן involved, דארפסטו ענדיגן די מצוה, קענסט זיך נישט אפשאקלען. אויב אזוי די זעלבע זאך דא. Even though די חנווני איז פטור פון צוריקגעבן די צלוחית מלכתחילה, ווייל די טאטע האט עס מאבד געווען בדעת, ער האט עס געגעבן פארן קטן, מיט דעם אלעם, איינמאל ער האט עס גענומען צו מעזשערען, האבן די חכמים גע'פסק'נט אז מחיוב איז צוריקצוגעבן צום טאטן, ער קען עס נישט צוריקגעבן צו די האנט פון די קטן. אויב אזוי, די סיפא פארשטייען מיר זייער גוט, אויב די store owner האט עס נישט גענומען, נאר האט עס געמעזשערט בשעת ס'איז געווען אין די קטן'ס הענט, פאר דעם האלטן די חכמים אז מ'איז פטור, ער איז מודה צו רבי יהודה, ווייל די חנווני האט זיך קיינמאל נישט מחייב געווען, he never got involved something out of the ordinary, ממילא איז ער off the hook. זאגט די גמרא ניין. אימר דאמר רבה, ווען האט רבה געזאגט אז I once you get involved קענסטו נישט ארויסקריכן only בבעלי חיים דאנקיתנהו ניגרא ברייתא, דורך דעם וואס דו האסט געשלאגן האסטו גורם געווען ס'זאל לויפן, ס'איז אנטלאפן, ס'איז געווארן ווייטער אוועק פון די בעל הבית, היות דו האסט יעצט קלענער געמאכט די chances פון די בעל הבית צוריקצוקומען זיין אבידה, פארדעם ביסטו מחיוב to make sure it gets back. כי האי גוונא, ביי אונזער פאל, ווען די store owner האט גענומען די דזשאר פון די הענט פון די זון, איז ער מיינט ער נישט טוט ער גארנישט עפעס שלעכט דערוועגן, מי אמר האט דער רבי געזאגט אז ווער ס'איז מחויב אין דעם, there's no basis to say that סברה, אויב אזוי פארשטייען מיר ווייטער נישט פארוואס די חכמים אין אונזער משנה פסק'נען אזוי. אלא אמר רבא, האט רבא געזאגט אני והארי שבחבורה, איך און דער גרויסער פון די חכמים תרגמינהו האבן פארענטפערט די משנה אויף א אנדערע אופן. ומני, ווער איז דער גרויסער? ווער איז דער ארי שבחבורה? רבי זירא. אז וואס? הכא במאי עסקינן, ווייסטו ווי עס רעדט זיך אז די store owner איז חייב אויף די דזשאר, כגון שנטלה למוד בה לאחרים, ער האט נישט געפרעגט די טאטע רשות, ער האט גענומען די measuring cup פון די זון און ער האט אנגעהויבן measure ן מיט די כלי אנדערע מענטשן. איז די שואל שלא מדעת קמיפלגי, זיי קריגן זיך אריין, וואס איז די הלכה א שואל שלא מדעת? מר סבר, דער רבי יהודה האט געהאלטן שואל הוי האט א דין אזוי ווי א שואל, and once you give it back from the place where you took it, האסטו שוין מקיים געווען, you're off the hook, האסט צוריק געגעבן די דזשאר, האסט גענומען פון די קינד, האסט עס צוריק געגעבן צו די קינד, you're off the hook און ביסט פטור. אבער ומר סבר די חכמים האלטן גזלן הוי, ווען נעמסטו עפעס אן רשות ביסטו א גזלן, און ממילא ביסטו נישט יוצא דיין חיוב מיט דעם וואס דו געסט עס צוריק צום קינד, האסט נישט געהיטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. מה שאין כן אין די סיפא רעדט זיך, ער האט עס קיינמאל נישט גענומען אין די הענט אריין פאר אנדערע מענטשן, קומט אויס ער איז נישט געווען קיין שואל שלא מדעת, פאר דעם זענען די חכמים מודה אז מ'איז פטור. On that note לאמיר דאנקען ראביי מינצלעס פאר דערמאנען אפצושטעלן די recording, thank you, greatly appreciate, למשל אין די נייע סיסטעם גייט מיר יעצט אריין zoom ען אויף ראביי מינצלעס, that's the plan.